Masa iboto ho? Kan salapor au. Dohot tulang i. Oh, rimpu dohot si Kuting. Ndang, si Kuting ndang minum tuak. Oh. Jus, jus da tong, jus, jus. Dohot tulang i. Di jolo ni si Manolongku do, idok tulang i do tu songon on. Hape sebenarna adong do tong. Ai nga piga hali hujalo. Mangaranto ma au, Pak. Mangaranto ma au, Pak. Tong. Ndang ipaloas. Akhirna ba kabur ma. Batak Keren ada untuk kita semua, untuk selalu menjaga budaya kita. Kita halak Batak, kita harus bangga. Kita bersatu padu dalam keanekaragaman. Huta Simalungun, Karo Pakpak, Mandailing, Toba, kita semua sama. Dalihan na tolu, manat mardongan tubu, elek marboru, somba marhulahula. Bisa pula kau santai-santai kau di sini, ya? Jadi maksudmu, ke marsalto-salto au? Mangguling-guling? Anggo tong urusanmu ma tong i. Nga dapotmu kabar terkini? Kabar terkini? Kabar aha i? Si Kuting. Mau imana? Ai kan tahonon do imana naeng muli kan? I do. Ndang saut. Ndang saut. Masa ndang saut? Daong. Boto alani aha? Ndang huboto nian ale, mungkin ra alana so halak hita i do ra iba. Kuting, Kuting. On ma kan. Hea dope jumpang tu si Kuting on. Hudok do tu imana. Sanga dope husungkun tu imana. Kuting. Toho do. Alekmu na naeng ahonmu, boanonmu tu parpestaan ingkon. Olo, Bang. Yakin ho? Yakin, Bang. Ninna imana do tu au. Masa iboto ho? Kan salapor au. Dohot tulang i. Oh, rimpu dohot si Kuting. Ndang, si Kuting ndang minum tuak. Oh. Jus, jus da tong, jus, jus. Dohot tulang i. Di jolo ni si Manolongku do, idok tulang i do tu au songon on. Holan sada do borungkon. Ndang adong hujalo manang aha tu borungkon. Ale, pangidoanku ma nian. Molo boi, saut ma nian borungkon tu halak hita. I ma ipasahat tulang i tu au. I ma siboto ho. I ma. Ale, maksudhu, boasa ma ingkon pala songon i kan? Ba ndang binoto, ba mungkin i ma pangidoan ni halak tulang i kan. Ale, unang pola ge, biasa i do ra tong si Kuting songon i. Apalagi halak i marhalek nga sadia leleng. Nga hudokkon, ndang jarang au manungkun tu si Kuting on. Sering hian. Bahkan setiap pajumpang, olo do husungkun i. Ale kan si Kuting on kan adong do longor-longorna. Masuk kanan, kaluar sian kiri on. Ai ma, Bang. Au ning hudok taringot tu kasus on kan. Hape adong problematikangku da, Bang. I do? Problemku. Agak berat do. Dipangido bapa au dohot oma asa gabe PNS. Hape ndang cocok tu au. Aha do cita-citam? Ai ma hudok nangkin tu ingkon do ho PNS. Cita-citam do. Ma, kan? Na tu ingkon do ho, imana do na loakon. Ai kan pangidoan ni natua-tua do i. Molo boi nian gabe PNS ho. Kan i do? Nah, cita-citam sebenarna aha? Gabe polisi ma ra, bah. Hape sebenarna adong do tong. Ai nga piga hali hujalo. Mangaranto ma au, Pak. Mangaranto ma au, Pak. Tong. Ndang ipaloas. Akhirna ba kabur ma. Au tama ho kabur ho sian jabu ho. Jadi, aha be? Marroha ma kabur ho. Ba laos so ipaloas. Molo sai di huta au, aha ma na taraphon? Hi? Parkarejoan ndang adong. Gabe panglatu. Gabe panglatu. Marhua gabe pangalatu. Doli-doli aek, waterman. Di ho ma i. Ai i do mangkana au mangaranto, nga bosan au, nga suntuk, hape cita-citaku balga. Kan i do, molo sai taharaphon do na di huta, boi ro hita berkembang. Ndang na siampudan ho tahe? Ba siampudan, alani do mangkana au ndang dipaloas. Ai ma, apa asi da ba di huta ma tong ho da? Ba ndang boi da, ah. Ba sai di huta, di huta, palelengku pe di huta, ndang toho bis. Be, ise annon manjaga halak tulang dohot nantulang annon i san? Ah, ba. Ba songon i, ba saling manjaga annon halak i. Kan boi do, saling manjaga. Ya, songon on ma hira manjaga manuk. Marsahit au, obati au. Molo ho annon marsahit, ba huobati ho. Molo rap marsahit? Rap modom. Peak. Aha be. I do kan? Ba masa depanku ganjang dope da. Ngolu-ngolungkon. Perjalanan hidupku ganjang dope da. Ganjang do perjalanan hidupmu, alai perjalanan ni natua-tua i tongkin nai nama. Be. I do sijagaonmu di huta. Anggo songon i do mindset, yakin ma ho. Jadi maksudmu songon on. Holan alani natua-tua, manjaga natua-tua. Gabe gugur ma masa depanta. Bah. I do? Daong i. Maksudhu ba sian huta ma tong ho da ba memikirkan masa depanmu. Iya, na dapot di huta. Ndang adong. Bah. Holan au ma. I ma, au ma i patorus. Au ndang adong. Jiwa-jiwaku na bertani. Kan i do. Ba ise ulaon ma. Ndang masuk akal. Na so skillhu. Ndang masuk akalmu. I ma goarna ada pembelajaran. Ah, pembelajaran nimmu. Toe ma. Ai saonari non ni. Di pangarantoan on, nga dapot parkarejoan. Ba di aha ate? Ninunutan ma. Parkarejoan on. Jadi nunut do ho. Ba nunut ma da. Ai molo sanga iba mangaranto, marmeam-meam dope. Ah. Ho kabur, kabur, kabur ho nimmu nangkaning i, telepon ho da ro tu huta. Ba hutelepon do da. Hutelepon do, husungkun do kabar ni halak i. Boasa na telepon ho? Boha ma, sehat do? Sehat amang. Bapa? Sehat do amang. Sehat do hami sude dison. Bima. Alai ndang sampe saonari, ndang tung iboto halak i. Idia. Ima. Idia do amang, aman ma. Ima. Ima. Aha, idia ho amang? Nah, ai idia do ho amang saonari, aman ma. Aman ma. Ba i do da. Idia do aman on? Ba molo sanga hupaboa on, di Jakarta ho ma. Tu dia, tu dia on pikiran ni halak i. Oh, on annon, boha ma annon, gelleng on annon. Olo annon manarkoba annon on. Songon-songon on ma annon on, songon-songon on, songon-songon on. Tong do jagaon i, asa unang kepikiran natua-tua i. Toho do nian i. Na didok ni? Olo. Ba i do da. Ai, idia do. Maksudhu, manarkoba ho? Daong. Oh, daong. Maksudhu, songon i ma olo do liar annon pemikiran ni halak i. Alana, ba taboto. Jakarta kota besar, kan i do? Olo. Sude adong di Jakarta on. I do tong. I do tong nijaga, asa unang marpikir na asing-asing halak i. I do. Mangkana molo disungkun, idia do tahe ho amang saonari? Hah? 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 Ma? Mago-mago sinyal ni uma? Hah? Hah? Ale, annon ma jo i kan? Aha do saran na boi silehonon mu tu au? Ingkon husepakati do kesepakatan on, pangidoan ni oma on, naeng gabe aha au? Sebenarna songon on. Molo memang tolap do ho gabe PNS, ba melamar ho. Kan i do? Ale, ba molo so boi ho gabe PNS, lanjuthon aha cita-citami. Kan i do? Nata pe annon, agak ipasipsip halak nantulang i ho annon, ala ndang sesuai. Biasa do songon i, natua-tua songon i do i. Molo ndang sesuai dohot harapanna, parkarejoan ni gellengna, memang ipasipsip do i parjolo. Alai molo sai torus do ho karejo, bekerja keras, ipatudu ho bahwa boi ho berhasil, kembali do annon rohana annon. Yakin ma ho. Jadi, maksudnya, Bang, nata pe songon i problematika di parngoluanta on, unang ma nian hita gabe sogo rohanta tu natua-tua i. Daong. Ndang boi songon i. Yakin ma ho. Aha na nidok ni natuatua, aha na nipangido ni natuatua tu hita, maksudna i na benar do. Na laho tu hita do haduan i, i do maksudna. Nah, tapi saonnari ndang masuk akalta. Kan i do? Iya. Alai haduan dapot ni rohanta do i, apalagi posisinta na saonnari marsogot gabe natuatua. Sarupa do annon i. Ingkon tabaen do annon sarupa songon i annon tu gellengta. Yakin do ho disi? Kan saonnari kan posisinta kan gelleng do. Ndang natuatua dope. Iya kan? Iya do kan? Ba molo nga natuatua hita, ba pasti aha na saonnari manang na songon dia natuatuanta saonnari, songon i ma hita haduan. Yakin ho. I ma. I do ate. I do da. Alai bal ni hata, adong dope sada problematika yang belum kita selesaikan. Aha ma i? Sikuteng on. Ba jadi? Mahua muse. Ba jadi mahua muse. Ai ndang na didok ho ndang jadi imana marpesta? Olo. Berarti jomblo imana kan? Maksudmu? Bah. Abang Barader akan mengejar cinta. Na so bergetar do bucungmu mandokkon i? Di? Ba so bergetar. Ambet. Mahua ho. Siap untuk mengejar Sikuteng. Amang. Amang. Bagudung dope bayo. Ho di bagudung. Ida gi, amang. Hudok tu ho da. Molo songon i, kita bersaing secara sehat. Boha? Biar Sikuteng yang menentukan, dia memilih aku atau kau. Berani ho? Oke. Oke. Batak Keren.